Koia te wāhi hei tā ētahi i whānau mai ai a Niu Tīreni. Engari ki te hiahia tātou te tangata ki te haere ki te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi me utu tātou. Hei tā te Uepū e whakahaere ana i te Papa o Waitangi kāre e taea e rātou te pēhea, me whai pūtea rātou hei utu i ngā nama mō te tiaki i taua wāhi rā. Engari hei tā te pūrongo a Manawa Wright arā atu anō ngā wāhi rongonui Whai hītori hoki o te motu e utu kore tonu ana, mohoa nei. He whenua ātaahua, he whenua taurikura. I mua he wāhi mō te katoa, ināianei he wāhi mō te hunga utu noa iho. Ko tō mātou tino moemoeā, ā, ki, kia whakamarumaru, whakatikatika rānei ngā tino taonga i runga i te whenua nei pērā ki te whare rūnanga. 15 tāra mō ngā pakeke, kāre he utu mō ngā tamariki tae rawa atu ki te 18 tau. Hei tā te kaimahi nei, kei te tautokohia tēnei tikanga e te hāpori me ngā tūruhi. Ko tēnei anō te tino whenua o Aotearoa koinei te wāhi i tīmata ai a te hononga o Māori, o Pākehā mā. Definitely, yeah, I think, you know, it's New Zealand heritage and I think it's certainly um, worthwhile paying for. Quite happily give money on a koha basis. I would prefer that than being expected to pay money. Kei tētahi taha ko ngā tarahiti manaaki i a Whakarewarewa, kua roa rātou e tono utu, e mahi tūruhi ana ki reira. Heoi kei tērā atu taha, Ko te tikanga, he tari kāwanatanga hei tiaki i ngā whenua pērā ki Waitangi nei. Ko te pūtea tautoko i tū ai te Rā o Waitangi me te hanga i tō mātou whare taonga hou. I think it's well and truly worth the money, but I can see where the government has a role to play in this also. Kua mau i ngā whare taonga o Te Papa me Tāmaki Paenga Hira he pūtea mai te Kāwanatanga me te Kaunihera ā-Rohe, kare mātou i whai pūtea mai a rātou. Hei te paunga o Māhuru ka whakamanatia ngā utu hou, engari he rongopai mō te katoa, hei te rā o Waitangi, karekau he utu. Manawa Wright, Te Karere.